Ngolukké baoké dodgangé, aro baoké dodgangé mopomna sémpé prothom dina sémpé robadé mosangka, odokké mola mola moletto, moletgelam sédé tani dungko ba sémpé appíngé kadung je por apong kattomna ajudung, raijé, odokké dolu poriyalé, odokké édémípé yumé do dangoriyangé modak, dangoriya mogelam longkon dogulu, next dina dohadém ayop idak. Aro poromporagoto riti niti honori amme kapé patidakji, Mising tani kapé patidakji, ngolusin ngoluk baoké dodgangém émmí patibomna sestangka, aro patika. Émmípé dangoriya mogelam riti niti honori egém pígardak, pígarka, pígargelampa asolote ekdom mokedak. Édém mokedam dém ngo pígarka, jitu ngo yawo, odokké pígargelam, odokképak bulu bohodé petom petigelam, ekdom mokepadak. Édémípé ngoluksin ika, aro odokké dangoriyang ngolu longkon ika, dangoriyang igelam appíngé bokodé poriyalé kumsula. Oke, kumsunam ngo video dém lengkan latoma, ngokké olop ngo ব্যস্ততা হোৱাৰ কাৰণে sédé video sém ngo buluk সম্পূৰ্ণ video ngo molatoma, kintu তাৰ মাজতে mosugelam, ngo pala majjoko ngo video dém record ka, aro record gelam dém lengkandung. যিমান sédé স্মৃতি হিচাপে, এই ৰা, মাৰিছে, ওলা। স্মৃতি হিচাপে dudungpak sédé ngo video sém record dung. Aro dudum sé ngo YouTube so dalidung. Karon kiyonu ngok bao appíngé siyé édinko appíngé sipayé. Tura dung jetiya sipa ruyé. Édémípé appíngé gípayéko aík pa poriyalém mégelam belek belek taidopé édinko sékém sidik sumapé. Édémípé ngon appíngém siro sédé video sém motom dung baoké dodgangai.